siphinde kuseni sibe nemvuselelo esesixekweni nayo ifuna thina asinamntu esimemeleyo ngaphandle azosimela nosazimela sazimela ngoba kukho le vesi beyixoxa apha kusasa ethi ngoku azingaphi khona ubona ngokoma kangoku ngoba ayithi kuthi nongomso ayithi ngongomso ithi ngoku nto zaba ngiyacela ke silunge sibe ready nandinike igunya lale ntonga thixo sebaba into ethi makendikhombe kule 10 minutes ikhoyo ngoba laa vesi ibekwe kusasa apha isalengalenga safuna umntu khona into ethi mandikhombe umntu apha kuyo laa vesi yakusasa Joscom sizolungelwa nokukhula ukukhula